Sangwa amagara meza, ugira aho uba wubahwe na Tanganyika Hospital. Kaze bakunzi ba Tubiyage Media, aho mudukurikirana haba kuri YouTube, Instagram, Facebook. Uno munsi rero twabazaniye bishasha, aho twavuye mu ntara ya Bujumbura dushika mu ntara ya Burunga, neza na neza muri komine Rumonge. Aho uno munsi rero ni kw'itarike, ni kw'igerekerezo rya 8 Nyandagaro, umwaka w'2026. Murabona anye ko abantu bashajije, murabona kandi hirya hariyo ibikorwa. Ariko reka tumanze tuvuge kuri aba bantu mubona ngaha anye, kumbure bashobora kuba bakuzaniye impinduka utaruzi mu gihugu cawe c'amavukiro. Reka rero, Sangwa Tanganyika Hospital wese. Nuko rero turi kumwe n'umushitsi hano, yobidondora akababwira uwo ari we. Murakoze cyane. Jewe ni muganga Nsengiyumva Steven, nkaba ndi umuyobozi mukuru wa Tanganyika Hospital. Neza cyane. Murumva ko turi kumwe n'umuyobozi mukuru wa Tanganyika Hospital, ibitaro biri mu gisagara ca Bujumbura muri komine Mugere, ibitaro mugize iminsi mwumva vyandikisha amateka mu karere ka Afurika yo hagati canke Afurika y'ibiyaga binini canke Afurika y'ubuseruko, kubera ko murazi, mwarabonye abantu bava muri Kongo, bava mu bihugu bitandukanye vya Afurika baza kwivuriza mu Burundi. Iyi rero ni ko ikomeye cyane ryo guhura n'uyu atwara Tanganyika Hospital. Mu mpande hose murabona abandi bose bari ngaha anye bambaye udupira twa Tanganyika Hospital. Rero sasa ibi byari ibikorwa rusange. Reka tubaze gute Tanganyika Hospital yegera mu bikorwa rusange kifatikanya na bene Samuragwa tubona ngaha anye muri ibi bikorwa? Murakoze cyane. Twebwe muri Tanganyika Hospital, ikintu cya mbere dushyira ibikorwa imbere. Dushyira ibikorwa imbere rero, nk'uko hariho ikono y'icubahiro igihugu cyacu cy'Uburundi yadushyiriye imbere yuko 2040, 2060 igihugu cyamaze gutera imbere. Kuvuga rero Tanganyika Hospital bavuze rimwe twumva, kabiri twumva, gatatu. Rero twebwe iyo habaye ibikorwa rusange, tukumva yuko bizobera mu Rumonge tujyayo, tukumve ko bizobera i Makamba canke mu Kirundo, hose turagenda. Ari naco gituma twebwe ahantu hose tuzosanga Tanganyika Hospital ihari. Ego, turumva ko Tanganyika Hospital si kuvura gusa, ariko murumva ko ifasha no mu bikorwa vy'iterambere rusangi, iterambere ry'abenegihugu, bagira amagara meza, baba heza, bige neza. Turabona iri ni ishure shingiro Irimba riri muri komine Rumonge, ahakoraniye abene Samura bavuye mu ntara zose z'igihugu na abakozi bo kuri Tanganyika Hospital. Na kabirya rero koko, kuko bo baje ari ku bwinshi bavuye mu gisagara ca Bujumbura. None kuri Tanganyika Hospital nk'Abarundi bahumva, mbega mudufitiye iki kakabirya? Turavye ubuhinga, turumva ko mufise ubuhinga buhanitse mu kuvura. Mbega mu ibipimo mukoresha bimeze gute, kugira Abarundi bavyumve neza? Twigire ku muriro. Murakoze cyane. Ego, Tanganyika Hospital, nk'uko mwabivuze, ibitaro biri mu gisagara ca Bujumbura. Mu gisagara ca Bujumbura rero dukorera aho bita mu Kinanira ya gatanu, ariko turafise amashami nko mu Nyabugete hari ishami rya Tanganyika Hospital. Turiko turashyira n'ayandi mashami mu gihugu hagati. Mu minsi iza i Ngozi muzokumva twuguruye, no ngaho i Makamba turiko turaronderaho ikibanza kugira ngo Tanganyika Hospital yegere abenegihugu. Rero Tanganyika Hospital yariyemeje yuko izi ndwara zirembeje abenegihugu, icya mbere tuko igikorwa rusange nk'uku ni siporo muzingi. Iki ni ikintu kituzanira akandi kantu novuga kiyongera ku buzima bw'umuntu. Rero Tanganyika Hospital, icya mbere turakira abenegihugu bose. Turafise ivyuma vyitwa ngo ni bya scanner binga bitatu bikora. Bitatu byose ku bitaro bimwe? Ibitaro bimwe. Aho ni kuri siège gusa. Inyabugete naho nyene mu minsi mikeyi muzokumva scanner iriko irakora. Ingozi naho nyene uko nyene. Rero impande izo scanner hariho n'ikindi cuma bita IRM. Icuma bita IRM mu Burundi biri habiri, Tanganyika Hospital no kuri Twese Turashoboye, ariko icuma co kuri Twese Turashoboye kimaze iminsi cagize ingorane. Tanganyika Hospital icisahiriza Abarundi rero. Yego, ciseza Abarundi. Impande y'ivyo rero, abakenyezi, ejo aho twari duteraniye, nyakubahwa arongoye bene Samura we yavuze ati hariho n'abakenyezi ngo bashikana imyaka 100 ngo baba bamaze kwibaruka mu kubera Tanganyika Hospital. Rero bijya yavuze nivyo, hariho umukenyezi yazi imyaka 60 twashoboye gufasha, arasama, aribaruka. Ico rero nakabirya mu myaka izoza abantu bamwe bamwe bazobona ko cyari igitangaro cyaciye kuri Tanganyika Hospital. Impande y'ivyo rero, abakenyezi bahora bagenda mu Buhindi kwizibuza bimwe bita ngo ama trompes, ibi byose bikorerwa kuri Tanganyika Hospital. Niyo tumuze, iyo habonetse umurwayi barungika hanze cyane, agende kurondera muganga hanze, Tanganyika Hospital tuca tumwironderera, akaza hajya kuri Tanganyika Hospital akamufashirizaho. Bya bintu by'ama stress, y'ama devises, by'ibiki, ngo abantu ngo bazogira ntibazomuherekeza vye. Ivyo Abarundi. Ivyo twarabisekere byose ni ngaha mu gihugu. Muravyumva, abakunzi bacu Biyage Media, ntawe reka kudashima ibintu ari bihe nireza ko Uburundi ngo buri gihugu gikenye, murumva ko gitunze cyane abaganga bakomeye cyane. Mbega hajya muravura umutima? Oh, ivyo rero nivyo ubu tumazemo iminsi. Turamaze hafi amezi nk'6 tubitanguje. Ubu nk'abarya abantu usanga bafise ingwara z'umutima ugomba kwihagarika, duca tubashiramo akantu tukita i pile. I pile? Ni nk'i pile, niko tukita mu Gifaransa, mu Congereza kitwa pacemaker. Ca tukamushiriramwo, kamara hagati y'imyaka 5 n'imyaka 10 kariko karakora. Umuntu ari adora neza, yigenda. Ata ngorane afise. Ukama murumva rero, bamwe mwahora muja hanze kuza kwifuza umutima, muja mukaburabuzwa, mukagurisha udutongo, reka byose ukugira muronke ama devises bigoye. Urumva yuko iri ni irindi bakwe rikomeye cyane mu gihugu cyacu c'u Burundi. Naho twari bwavyumve, ariko murumva ko mu Burundi, mbega hajya bikorwa n'abaganga b'u Burundi canke n'abandi baho hanze, harimo aba expert b'Abarundi? Bikorwa n'abaganga b'Abarundi, kuko hariho abaganga bakora mu Bufaransa, bakora mu Bubirigi. Ubu twarabegereye, baraza bakadufashiriza ngaha iwacu. Ubu rero benshi bariko baraza, kuko twebwe ajya kuri Tanganyika Hospital uno munsi dufise abaganga b'aba spécialistes barenga 40. 40? 40. Aho rero twovuga aba généralistes, twovuga abande. Ni ukuri hajya turiko turagerageza. Nka jewe ndi mu plano abo ntibiriko baravuga. Bakunzi ba Tuyage Media, muravyumva, nimba uri Umurundi warengana iyi video utagize like canke partage canke commentaire, wowe udakunda igihugu cawe. Ukunda igihugu cawe, ukazana imigambi, ukaza kwiteza imbere. Amatwi asumira aba n'Abarundi bize hanze, bagaca bagaruka ngaha mu Burundi, bakazana imigambi yiyi y'akarirya. Nawe uri hanze urashobora kuba muri Amerika cyangwa mu Bukorayo, mugo ukabuzanya uwundi mugambi uza nk'akarorero gucura ibintu by'ivyuma bijyanye n'ubutare twifitiye hako n'akandi karorero. None rero dusubire kuri Tanganyika Hospital. Turagiye, mbega ba bantu bakoresha Mutuelle de la fonction publique, turafise ikibanza muri Tanganyika Hospital? Tugire ku muriri, muvyeyi. Abo rero barafise ikibanza, kubera nk'izo scanner, IRM, farumasi, na bimwe biyungurura amaraso bita ngo ni dialyse, aho mutuelle barayikoresha. No muri dialyse hoho igipimo kizimvye, mutuelle irarihira umurwayi ibice 80%, hanyuma 20% umurwayi yari kuriha, Tanganyika Hospital kibimurihira, kibiheba. Aho. Yego. Wow, aho rero mwanyumvise ko nabazaniye ibintu bishasha kandi byiza cyane. Ushobora kuba uri Makamba, ushobora kuba uri Igitega, ushobora kuba uri Bujumbura, ushobora kuba uri muri Kongo. Tuzogira umwanya mwiza wo kwegera Tanganyika Hospital, tubajyane neza, tubashikaneyo, tubatembereze kugira ngo mwibonere, naho uzoba uri mu ntara zitandukanye cyangwa hanze y'igihugu uvyibonere. Tubashimire rero muganga mwiza cyane kandi tubona umeze neza n'amagara meza, utwara ibitaro binini cyane, ibitaro tumva ngo bikomeye cyane muri Afurika y'Ubuseruko. Tubashimire cyane ko namwemeye tukavugira ku vyuma byacu bya Tuyage Media. Murakoze cyane, natwe turashimiye. Uko biri kose twebwe namuzotumira tuzobandanya tuza tubitaba. Murakoze. Nabashimiye rero na bene Samuragwa badutumiye muri ibi bikorwa, tukaba twama twifatikanya nabo, naho hari igihe ugasanga murakoze cyane. Yego, murakoze cyane, Imana ibahezagire. Tukaba dusubira, Imana ibahezagire. Mwari kumwe na Alex Nimubona, twisubirire kw'ibeto. Murakoze.